150 спортсменӕй фылдӕр бацархайдтой армрестлингӕй ерысты, сарӕзтой йӕ Дигорайы. Бынӕттон спорткомплекс ӕрбамбырд сты ӕрмӕст ерысгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма спортуарзджытӕ дӕр. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ боны. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн республикӕйы иумӕйаг командӕ армрестлингӕй. Уый архайдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Ацӕудзӕн мартъийы Чеховы. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ацы спорты хуыз ӕрмӕст ӕвзонг лӕппутӕн у, зӕгъгӕ, чи хъуыды кӕны, уыдон рӕдийынц. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы чызджытӕ дӕр архайынц. Таймӕзты Зӕринӕ армрестлингы йӕхи ӕхсӕз азы фӕлвары. Ӕмӕ волейбол кӕй ныууагъта, ууыл иу уысм дӕр фӕсмон нӕ кӕны. Стӕм волейболмӕ нӕма цыппар азы уже хъазтӕн волейболӕй, стӕй мӕ мӕ тренер бакодта армхӕстмӕ. Мам базтӕн уже ӕхсӕз азы. Ну, переживать кодтон, нӕумӕй нӕ вӕййы. Ерысы архайджытӕ тохы равдисынц се нкъарӕнтӕ. Арӕх ерысгӕнджытӕн фембӕлды армытъӕпӕнтӕ схид вӕййынц. Уый аххосагӕй тох арӕх бауромынц. Тӕрхонгӕнджытӕ ахӕм уавӕры архайджытӕн сӕ къухтӕ сӕрмагонд ронӕй бабӕттынц. Армрестлингы ма ахсджиаг у техникӕ. Хъуамӕ иу уысмӕ дӕ тыхтӕй раст спайда кӕнай. Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Золойты Маирбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлахизы сӕйрагдӕр у кусынхъомдзинад. Кӕд ӕмӕ спортсментӕ ӕрыгон сты, уӕддӕр размӕ вӕрынц стыр пълӕнттӕ, сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Ке куд бонӕй, уотӕ цӕттӕ кӕнуй ечи еристӕмӕ, Уӕрӕсей еристӕмӕ. Министерство нин фенхус кӕнуй, надмӕ нин ӕхца раттуй, надмӕ мӕнӕ фӕсевӕдӕн, Иристони фӕсевӕдӕн. Фал уотӕ ба атӕ ку ркӕсӕн, удта цӕттӕ кӕнунцӕ ӕгасӕй дӕр. Ерысты архайдтой 105 спортсменӕй фылдӕр. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕлвырд нӕ республикӕйы иумӕйаг командӕ. Уый мартъийы Чехов архайдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Пелиты Сабинӕ, Гӕдӕгты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.